Heoi, nā ngā kawe mate o Tainui i huataki ake ngā whakahaere ōkawa ki te hui koroneihana tuawhā a Kīngi Tūheitia. I riro mā te tini o te tangata e tohu te tini o ngā mate o Tainui waka i roto i te tau kua hori, he pukenga wai, he pukenga tangata, he pukenga roimata. Kua mokemoke katoa o tātou marae. Korekore noa iho ngā kaumātua e toe nei. Ko Pera te tuahine o Panataua Ben Rangitāwa, he tino kaumātua nō Ngāti Maniapoto, i parekuratia i te taha i a Tui Adams rāua ko Tia Barrett, te māngai o te kāwanatanga o Aotearoa ki Rarotonga. Ko taua hau kerikeri e pā kino nei ki runga ki a Ngāti Maniapoto. I pēnei nei te ua nei e ko waipukengia katoangia aua marae rā. Turakina ō mātou kaumātua o roto o Maniapoto i te tau kua pahemo ake nei. Ko ngā mahara e kukume ana i te wairua kia tae mai, kia mihi, kia poroporoaki ki a rātou katoa. Tua atu i te urukāhika o Maniapoto, ko ngā mate pēnei i a Raiha Mahuta me te kaiwhakairo rongonui a Wī Kuki Kingi. I whakamaharatia hoki a Marsh Peihopa rāua ko Waipeke Tūpaea te tokorua i aituātia i te marae o Manurewa. Koinei rā te kawe mai i runga i te, i te koroneihana o tō tātou Kīngi i tēnei tau, ā, kia whakaoti anō te wāhanga ki ngā tokorua nei, otirā ki ngā mate katoa o rongo i tō mātou marae. He nui ngā mate, engari he nui hoki te whakapono, kei ngā uri o muri nei te kāinga rua e ora tonu ai ngā mahi me ngā ōhākī o rātou mā. Te tū a te kahikātea, e, ōna mahuri kei te tupu mai. Kīngi Kiriona te Karere.